Si nihin ni ah Zophei mino pawl activity tampi an nei i hi ah hin an chairman simi ka hin chikkhat biatawi halnak kan rak nei lai i rak kan zoh ding kan sawm hna. Ka hin Zophei ah chairman na ṭuan ti kan thei i ti kha khan nangmah pumpak na min le cucu American zeitik thlan rak phak cucun ka Zophei i hruainak hi zei bantuk bu thla si. Cun cu hlan ah nangmah ka i khuachung community rianṭuannak tiah nai tel khawhnak tete zong kha ka han rak kan chim kho law. Tampi lunglawmhnak ka nei. Keimah ka min cu Van Ceu Mang ka si. I in American ka phaknak hi 2000 in ka phan, 2000 June thlan American ka phan i ka phak ka in 2000 in ka phan in 2003 in CYO Indiana local CYO ah ka rak ṭuan. Cun 2003 in 2011 tiang ka ṭuan. Cun 2011 hnu in nihin ni tiang hi Indiana CYO advisor ruahnak petu ah an ka thim ve. Nihin ni tiang ruahnak petu ka rak ṭuannak ka rak ṭuan. Mah cun Khrihfabu lei in cun ka phak 2000 ka phak in nihin ni tiang hi Pathian nih damnak a ka pek i Pathian dawtnak thawngin nihin ni tiang hi ka si khawh tawk in keimah he kan nu he mino lei ah cawlcanghnak kan nei peng, kan cawlcang kho peng rih. Pathian nih fapa rosung pahnih a kan pek. Fapa pahnih kan nei, Mang Bawi Thang le Bawi Cung Thang an si nain fapa pahnih kan neih bu zong in kan si khawh tawk tein nihin ni tiang atu tiang hi mino ca Khrihfabu caah siseh cun kanmah kan Chin miphun kan Chin mino ca kan si khawh tawk in kan ṭuan cuahmah. Cun Zophei Christian Church zong ah atu hi mino a chairman a ṭham hnihnak ka ṭuan cuahmah lio a si. Cun hika IZYF hi Indiana Zophei Youth Fellowship kan ti i mah zong ah cun atu hi a ṭham khatnak ka ṭuan cuahmah lio a si. Chairman ka ṭuan lio a si. Atu i Indiana Zophei Youth Fellowship nih van timi ah khan ti Indiana Zophei hawikomhnak si rua kha khan chairman ka ṭuan na van ti tikah khan Indiana hi Zophei Khrihfa bu zong siseh cun Zophei mipi zong minung thong thum in thong li karlak zong um la tiah kanmah nih cun kan ruah i cu ahcun mino nih hawikomhnak tete zong kha zeithlen nan tuah khawhmi si hei ti bantuk cun nihin ni zong ah bawlung chuih hna zong nan nei lai ti bantuk kha kan thei i cu hlan i nan cawlcanghnak tete kha ka hin sisian a rak zohtu sin na kan chim kho ta hnga maw? Eh, chim kho kai lawm. Si a Pathian dawtnak thawn Indiana ah hin Zophei kan tam ngai te. I Zophei hi na chim bantuk in mah hrawnghrang cu kan um. I mino zong kan tam ngaingai. I Khrihfabu hi kan i tax ngai. Zophei church a ummi kan um, ICBC a kan ummi kan um, UPC a ummi kan um, CBC a ummi ummi kan um, tikin kan um. Le kan i ṭhen cio Khrihfabu dang cio ah kanmah le sining cio in kan um i mah lakah cun atu hi kum dang ah an rak tuah tawnmi a si. Mah Indiana Zophei mino i hawikomhnak hi mah hi an rak tuah tawnmi a si. 2012 in khan an rak ngol. An rak ngol i 2012 in khan atu hi oi khan kan van thok ṭhan a si. Keimah chairman ka van ṭuan in khan kan thok ṭimi hna kan van thok ṭhannak a si i mah hlan zong ah hin a luan ciami chung zong ah seminar hei ti bantuk tete cun training workshop training hei ti bantuk tete mino hawikomhnak an rak nei tawn. I kanmah zong kha kan hnulei a luan ciami zarh hnih te ah khan kan nei ve. Seminar kan nei hna. Mah cun kan seminar zong tlamtling tein kan tuah kho. Minung mino lawngte 300 hrawng an rak kai. Zophei Christian Church ZCC biakinn ah kan tuah. Zophei biakinn ah kan hlantu kan pa le Zophei kan pa le Pastor Reverend Dr. Thlau Bawi Hnin te chung zong ah lungumnak tampi kan nei. An church chung zong ah mah kan hlunghlai ngai in kan tuah. I a hlei in Laitlang lei in a rak kai khomi CNF kan pu simi Pu Ral Hnin zong kan sawm khawh. Cun kanmah Zophei ZPP lei kan pa le pastor te zong minung paruk an rak kan tlawng kho, minung pathum nih a kan telpi khawh. I mah cun a dangdang zong khi cawnpiaktu kan ti la te cawnpiaktu Reverend Dr. Thlau Bawi Hrin hei ti bantuk, mah cun Dr. Athong Lian Sang hei ti bantuk tete kan cawng hna i mah kha khan kan hnulei kha tlamtling tein kan seminar pi zong kan lim kho. I atu hi seminar a dih a zarh a hmai zarh bak in atu hi kan bawlung chih hi kan thok cuahmah cang. I Zophei ah hin khuahlei nga kan um i atu hi team team 12 kan i tel kho. I a team khat hi cu a khua khat hi cu Phai khua an si, an tlawm deuh i Congthia he an i fonh. Mah cun Hmawngtlang he a kan telpi kho lo. Cun kanmah Zophei tlang peng chungah a kuchah belte a kan telpi kho rih lo. Kucha he hmaikum lei cun a kan telpi khawh lai ti zong ruahnak kan nei. I hlunghlai taktak in hika han ti hin atu hi tuchun hi final ni kan i celh cang lai. Hika han final ni i celh ding kan si cang i mah vialte tlawmpal ah kan thawk cang lai, mino an van chuak thluahmah cang lai. I mah hi kan tuah thawng in hin a pakhat le pakhat zeitindah Zophei kan i dawt lai, kan i hawikomh hna lai, zeitindah kan lung ai ngi khawh lai, zeitindah unity kan neih lai, zeitindah kan miphun hawi sinah zeitindah zohdawh tein kan nun lai, zeitindah kan kaltak ciami kan khua le kan ram zong kha zeitindah a kan tunmer khawh lai i lungrualnak zeitindah kan neih khawh lai, zeitindah kan i dawt khawh lai timi ruahchannak in kan tuahmi si. A kan hnulei zarh le bang kha cu kun phun kan tuah i saṭaih dangdang i Zophei ummi zong tampi an ra. Washington DC hna an ra, Maryland hna an ra, cun Michigan hna an ra, Iowa hna an ra, state dangdang zong in an ra cio. Le kan tam ngai te khual lawng te rami hi kan hnu le ka zali hrawng an si. Zali hrawng si nungak tlangval lawng te state dang na rami si. Kan hlunghlai taktak in kan pale nih a kan a kan bawmh i a kun phun zong kha kan tuah. Atu hi tuchun hi final a tuah cuahmah ding kan si. Si. Hawikomhnak nan van tuahmi ah khan ti bawlung chuih lawng maw si a dang hna maw, cucun a dang nan tuahmi hna um si ahcun kha khan mi zeithla teinak an hmu, nihin ni ah teh khoika khual khoika khua thla an i zuam lai ti zong kha va kan chim kho ta law. Okay, kai lawm. Si mah Zophei kan cawlcanghnak hi keimah hi te tlawmte ka van kir ṭhan ta lai. Khrihfabu kan American ka phak kan Khrihfabu hi CBC Khrihfabu ah ka rak um. Hi Khrihfabu hi a pakhatnak bik si. Amah cun kum hra chung ka um. Kum hra chung kum kum hra chung kum hnu atu hi Zophei Christian Church ah kai ṭhial. Kai ṭhialnak hi atu hi kum linak si ve. Kum linak si ve i mah kum chung ah hin keimah zong mino chairman Pathian nih rian fate a ka khin ka ṭuan cuahmah le si. Kanmah Zophei mino hi biatak tein i hawikomhnak le zeitindah hmailei kan i dawt khawh la, kan Zophei mino zeitindah kan ṭhancho la timi hi keimah zong nih ka si khawh tawk in kai zuam. Kan nupa in kan i zuam, kan nu zong nih a ka ṭanpi ve. Kan i zuam i atu cu kan hnulei zong ah khan nikum ah khan te nan theih cio bantukin Chin National Day zong ah khan kanmah ka ka han kan u le CCN zong nih interview nan rak kan tuah i kan chim cang. Mah zong ah khan Zophei kan peng kan tlang ah kan tuanbia a um bal lomi paih he kan cawng, kumpi kum khat chung bak kan cawng i paih zong ah khan pakhatnak kan ngah. Mah zong zong kha kan tuah bal lomi, kan ton bal lomi kan Zophei ah tuanbia kan ṭialmi si. Hi mah kan cawnnak zong kan kumpi kum khat chung bak kan cawng le ka chim cia bang khan paih committee zong nih paih phah bak a kan hlanh ve, an cung zong ah kan i lawm taktak. Cu lawng salon paih a kan chimtu tete kan u le kan nau le tampi an um. Cun a hlei in kan kan i lawmh khunmi cu mah lio ah kan chim ka philh sual i a hlei in kan i lawmh khunmi cu kan Lai paih ṭhawng, paih thiam kan theih ciomi Ong Caw Lin kha, Ong Ong kha, amah le Ralkam Ceu, a naupa Ralkam Ceu zong kha an rak ra le a khe sau taktak a kan chim le dawtnak lungthin taktak in a kan chim ve. Mah zong kan Lai paih hi ṭhangcho seh timi dawtnak he a kan chim le an cungah kan i lawm taktak. Amah nih a kan chimhnak thawng in khan kanmah zong kan nau le zong kha vangkhen hna an thiam, thachung hna an thiam, tampi an i chap le mah zong kha tampi kanmah a Zophei mino kan i hawikomhnak zong si, kumpi kum khat chung kan inn te ah paih kan cawn ṭi peng tik hna ah khan te kanmah le kanmah mino zong kan i kom le atu bantuk hi tete kan van thok khawhnak thluahmah zong hi a si. Atu hi a rauh hlan ah ne am van lak thluahmah cang. Pathumnak kha Khabung le Lawngtlang ai cuh ding an si. Mah dih in pakhatnak an i cu ṭhan lai. Pakhatnak kha Ngalang le Ngalang le Hlamphei ai cuh ding an si. I atu hi a rauh hlan ah kan thok cang lai. Cun atu tan i kan puai hi a hlei in a tlamtlin khunnak cu Dan Luci zong ṭha tein kan hlam piak hna. Mirang lei kan hlam piak hna le a nuam ngai te. Tu zong hi a rauh hlan ah khen ni an van la cuahmah cang. Kan puai zong kan thok cuahmah cang lai. Si, atu bantukin bia lehnak tampi zong nan va kan ti. A donghnak lei ah van si ko seh law, Zophei global huap zong siseh, international huap zong siseh, Zophei nan pale te bu zong an um ṭheo lai tiah ka ruah. Kha hna zong nih kan te thazaang pe hna maw, an in thlauh hna maw? Cucu nihin ni bantuk hna zong ah Indiana i Indiana Chin Christian Youth Fellowship zong i hawikomhnak bawlung chuihnak um ti kan theih. I hika i a rami zong hi Khrihfabu cio in an um lai i Zophei tlang zong cu makhan kha bantuk zong ai ṭaihmi tete um i ma cu zong ahcun cu bantuk bu tampi kan um tikah hin ma cu zong cu nangmah na hmuhnak te kha van chim la, nangmah zong kha IGYG pa founder bantuk na rak dirmi dirhmun zong na rak dir ve tikah makha te kha na ruahnak kha van ka chim tha ko la ka duh ko. ICYCF te. Okay, lunglawmhnak tampi kan nei. Ma cu biahalnak ṭha tuk si. Si a kan pale nih hin Zophei kan pale nih a kan sanh bak lo ma bawlung puai kan tuahmi hi. E seminar cu tha a kan pek taktak, seminar cu a he a kan bawmh sanan hi bawlung puai tu hi cu a kan thlauh. A ruang cu mino an si tikah bawlung puai an tuah tikah pakhat le pakhat bi elnak um a chuak, pakhat le pakhat i siknak kha a chuak 2012 ah khan a rak chuah pah tikah khan mah ah khan an rak ṭih cang i kan pale nih zeikhom si tuah ti hlah u ti an rak thlauh hna. 2012 in khan an rak thlauhnak hna si i 2012 in khan an rak ngol i atu hi a voikhatnak kan van thok ṭhan kha si ka van tinak kha si i si kan pale nih cun a kan thlauh tuk ko i a ruang cu a kan thlauhnak a ruang bik cu a pakhat le pakhat hika hin siknak le veinak hna chuak sual lai ti an phang pakhat. A pahnihnak ah ka hin kanmah Zophei lawng si loin Indianapolis ah kan hawi le Hakha Thantlang zong an um, cun miphun dangdang Tedim, Falam, Matu, Mindat kan tlin dihnak a si tikah mah hna zong nih a phun dang hna kan ruat hnga maw ti cu te zong an ruahmi tampi um. E asinatein kanmah zong nih kan ti ve mi cu a mino kan hawikomnak hi mah hi kan tuah thawng hin mino cu kan si, bawlung cu kan chuihnak pakhat le pakhat cu i elnak cu um kho men ko. Sinasin mah hi a point si lo, mah hihi kan i timhmi si lo. Kan i timh taktak mi cu ho paoh nih kan theih dih ka bawlung a chuihmi zong hi ṭha te an chuih lai bia kan ruah ta hna. Cun khua khua in an si tikah an khua zong ah zan ah he tiah an riahnak tete zong ah he tiin khi biaruahnak kan neih hna. Zeithla kan tuah hnawhchan mi si, pakhat le pakhat i dawtnak si timi kha kan tuah tikah hi kan tuahmi nih hin tam tuk kanmah Zophei cu a kan ṭhathnem tin kan hmuh. A ruang cu kanmah Zophei mino chungah a khua a chuak ti lomi tete, biaknak ai pum lomi tete, ai pum ti lomi tete, mino a vaivuan mi tete kha a kan khomh dih. A ruang cu mino vun si bantuk sport an duh dih. Sport an rak rat tikah pakhat le pakhat i hawikomhnak an nei, an riak ṭi hna, bawlung an cinh ṭi hna. Tikhan a hawikomhnak an van nei tikah khua a chuak bal lomi zong nih khan khua an hung chuak. Pakhat le pakhat i peknak tete an nei, i dawtnak an van neih tikah kha tete nih khan khi zudin duhnak lungthin tete zong kha a thlauh hna, a hlauh hna. An i manh ti lo tikah khan kanmah nih cun a ṭha ngai tin ka hmuh. A ming bik cu i dawtnak kha a karhter. Kanmah Zophei chung te ah zawtnak a karhter kan hmuh tikah khan mah hi thil ṭha tuk si tin kan hmuh. Cun pakhat chim ka duhmi cu zei bantuk paoh hi a biapi bik cu ai thawknak bik hi innchungkhar si. Innchungkhar a ṭhat ahcun community zong kha a ṭha ti khin a kal thluahmah mi khi a si tikah kanmah zong hi Zophei hi family pakhat te kan si. Family pakhat bantuk ummi kan si tikah kanmah family Zophei chung te hi kan ṭhat ahcun kan khua Indiana pumpi kan Chin mipi pi sinan kan ṭha ve ding kan si. E abana bia kan Chin mipi sin zongah mah hi Indianapolis amah vialte Chin miphun kan um i abana bia Zophei kan nau le nih pakhat khat mino hna nih thil pakhat khat tuah sual hna seh, thangchiatnak chuahpi sual hna seh law Zophei si ti lo Chin ah kan huap. Mah kha bantuk a si tikah tiva nganpi pakhat zong khi a luannak ding ah a biapi tukmi cu tiva cek fa tete kha a rak ṭhawn kha si. Tiva cek fa tete an rak ṭhawn cio i anmah le sining te an rak luan cio, an ṭhawn cio tikah tivapi an i fonh dih tikah kha tivapi kha a ṭhawng chinchin. Kha bantuk a si tikah kanmah hi kan tuahmi zong hi kan pale nih cun a kan sanh lo nain mino nih cun kan nawl chih hna, kan nawl chih hna. Kan tuah hmailei ah thil ṭha a chuak hrimhrim la timi ruahnak kan nei. Kan miphun ca zongah, kan Chin miphun ca zongah hihi thil dawh a chuak lai tiah zumhnak kan nei caah kan tuahmi a si timi kha a van chim chap ka duh. Cun ICYCF he pehtlai in se ICYCF he na chim bantukin founder pakhat ka rak si ve, a rak thawktu pakhat ka si ve. ICYCF he ca hin caan tam tuk ka rak pek ve, meeting zong voi tampi ka rak kai, ka lungthin zong, ka caan zong, zeizong vialte ka rak pek. Nihin ni tiang hi um peng, um peng rih. Zeitindah Indiana Khrihfabu kip zeitindah kan i dawt lai le kan i hawikomh la timi hi cu ka lungthin chung um peng ko. I mah hi tukum hi election an tuahmi kha a tlai caah khan anmah kha si. Kum dang i kan tuah ning te si selaw anmah hi a dih ding an si cang. A dih ding an si cang i an dih hnu tu ah kanmah hi kan rak i timhmi si. Le anmah hi an kan ICYCF cu kum chiar tuahmi a si tikah an schedule kha kan ruah, kan zoh, kan zoh i an dih cang hnu tiah kan tuahmi kha si. Mah kha si tikah cun anmah hlan zong ah khan kanmah he khi timhtuahnak cu kan rak nei cia i anmah kha cu kum chiar an neimi an va si cang ko tikah khan te mah kha si. Tukum hi an hi an election zong a tlai, cun nikhua zong kha a chiat tuk tikah an duh ning in an cawlcang kho lo tikah kan puai kha ai ṭaih cang. Ai ṭaih cang tikah bawlung kun zong kha hlan dihmi, tangka pek dihmi kha a si ve cang tikah khan a kian kho ding kha si ti lo. Anmah he zong khan i chawnhnak kan nei ko, ka chawnhnak kan nei ko hna. Anmah zong an chuih ve, kanmah zong hi kan chuih ve ko le kan nih cu zarhhnih te lawnglawng a si, zarhhnih te lawnglawng a si. A dih colh lai. Nihin kan dih lai. Hmai zarh lei cun anmah ICYCF ah kan Khrihfabu cio ah kan vai fonh ṭhan lai i hmunkhat ah kan chuih ṭi ko hna lai timi kha khatinin khan kan kal dan a si. Tampi ka lawm. Si tu bantukin tling tein rianṭuannak dang le caan zong CCN chung zong na lawm ti kha van chim ka duh. Kei zong CCN nan rianṭuannak cungah kanmah IZYF mino an in kan i lawm tuk timi kha van chim chap ka duh. Cun a hlei in hi bantuk i kanmah miphun chungah nanmah bantuk i a ummi nanmah te lawng nan si. A hlei in kanmah Hakha lei a cawimi te mu, Falam lei cu an um ve nain kanmah Hakha lei ah a cawimi ah nanmah te lawng hin nan si i rak kan zuam piak ko. Mi nih mi cheukhat nih cun thachiatnak zongah thangchiatnak zong an piak men hna lai. Sinain hi nan thil tuahmi hi a ṭha tuk, rak kan zuam piak chinchin um hai lei ah Pathian tu nih lam in hruai hna seh. Hi nan tuahmi zong hi miphun caah tlang nan au si, mah caah cun Pathian rianṭuan zong si biatak tein rak kan zuam piak u timi kha nawl kan duh hna le nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim chap ka duh. Tampi kai lawm. Atu Zophei mino i hawikomhnak ah ti zei bantuk hmunhma thla rian nai khin, cun nangmah pumpak na min zong kha rak kan chim kho ta law. Keimah ka min cu Salai Du Lian Mang ka si. Atu Zophei mino cawlcanghnak ah hin education lei in rian a ṭuan liomi ka si. Si hika in Zophei mino hawikomhnak ah ti bantukin fimthiamnak lei ah nangmah ṭuanvo na nei i hi Indianapolis ah hin Zophei mino minung zeizat thla tukum ah hin high school an dih. Cucun minung zeizat hrawng thla college an kal kho lai. Cucun sponsor le minṭhatnak tete hna te tukum chungah an hmuhpiakmi hna Zophei mino chungin an um maw? Cucun anmah fimnak lei ah zeitluk zei bantuk pawl thla hika i Zophei mino bu nih nan tuahpiak hna timi te zong kha rak kan chim kho law. Si detail in cun high school a lakmi le college kaimi hi chim kha a har ngai. Zeiruangah ti cun kan rianṭuannak kha tlawmpalte caan kha vun toi deuh rih cun research zong kha fiang tein tuah a hau caah khan yakhain hnu in kan chim si ahcun tukum high school a dihmi hi kanmah Zophei lawng hin 30 40 hrawng cu kan si ti kha kan ruah, kan si lai ti kha kan ruah. Cun scholarship timi ah khan scholarship pathum nih a kan ngah piak i an scholarship ngahmi zong hi a ṭha ngai. I an scholarship ngahmi hi khi atu college kum khat an kai in an va dih tiang khi bawm dingmi scholarship khi si i mah zong kha kan nau le pathum nih atu ah kan hmuh piak. Cun kanmah education le zeidah kan tuah ti timi kha zeidah kan tuah ti si ahcun kanmah Zophei mino nih hin zahan nai te ah catial zuamnak, capar tial zuamnak article kha zuamnak kan tuah education ne in. Mah kan tuahmi kan education capar tial zuamnak kan tuahmi ah khan a topic kha Zophei ṭhanchonak caah Zophei mino timi kha kan tuah i mah khan minung 13 nih an i zuam kho i an i zuam kho i an catialmi zong hi ṭha taktak i first le second le third in peknak kan tuah i mah zong kha nihin kan puai ah hin a ngahmi vialte kha laksawng pek kan i tim. Cun a dang pakhat cu seminar timi kan tuah i seminar kha kan hnulei July thla ni 18 ah khan kan tuah i seminar ah cawnnak kan tuahmi cu leadership pakhat, cun pahnihnak ah Zophei kan khua tlaknak kong kha kan tuah. Cun a pathumnak ah sex and education timi kha cawnpiaknak kan tuah. E cun a palinak ah Event Burma timi, current event Burma timi kha kan tuah i mah zong kha Kawlram lei in CNF kan hruaitu pa kan upa nih a rak lio ha tong i mah zong kha tlamtling te a kan chim i mah zong kha tlamtling te kan tuah khawh. Ka hin IGYF founder pakhat a si lai tiah ruahmi Salai Mawng Lian he chikkhat biaruahnak kan van nei lai i ka hin IGYGF te Indiana Zophei Youth Fellowship ahhin nangmah nih hin tuanpi kum sau nawn khan na rak thok ti ah khan thawngpang kan theih i cu ahcun founder pakhat dirhmun in ai thawhkehnak tuanbia tlawmpal te kha hika hin Zophei ka kip i ummi ramkip ummi zong nih theih an rak duh lai i ai thawhkehnak tuanbia te kha na theih khawh tawk te kha va ka chim kho ta law ka duh ko. Okay, IGYF hi 2007 i kan dirmi si. 2007 i kan dir i minung kan ra tam ngai. Zophei pungpuluk kan ra tling dih i mai kan ra dirmi si. Kei hi a dirtu ah ka ra si ve. I keimah hi minung um lo ah khan chairman kha ka van ṭuan i kum nga chung chairman ka ṭuan. I keimah chantu ah khan Zeipha i Mangling te pawl nih an ṭuan i Mangling le a hawile nih an van ṭuan ve i kum hnih chung an ṭuan. Le atu hi a ṭham thumna ah hin atu a kan hruai liomi Salai Pu Van Ceu Mang nih a kan hruai liopi si. Si bantukin 2007 in nan rak dirh cang i ti cawlcanghnak tete zong nan tuah lai. Ka nan chairman nih a chim bantuk khan khuahlei nga kan um i mino tete zong a team in bawlung chuihnak kan nei, volleyball bengnak kan nei, activity kan nei ti kha van chim tikah khin American ram cu ti bantukin hika hmun zong hi nan hlanmi si lai tiah kan zum. Cucun khua kip zong in bawlung chuihnak thilri tete hna zong siseh a ka kip in phaisa lawng te hauh tikah hi phaisa hi te zeitin thla nan pale te maw phaisa hi an pek hna, zeitin thla fund nan kawl ding si timi te zong kha ka hin ka kipi a rak zohmi si sian cung rak ka chim kho ta law. Se atu he fundraising kan ti hna i tangka lei a tleitu pawl minung hna kan rat tuah hna i ka khi van hmuh khawn se. Ngaknu tlangval pawl khi rian kan fialmi pawl hna khi an fel tuk i tangka tukum chung an kawl khomi hi thong 20 hrawng si. Le atu tiang ah hin tangka hi kan hmu cuahmah. Le tangka phaisa kong ah hin nu le pa sinin pakhat hmanh kan hmu lo. Kanmah mino cawlcang na i tangka hi a tampi kan hmu. Thong 20 hrawng kan hmu kho i atu kan dihmi hi thong sarih hrawng a si lai tiah zumhnak kan ngeih nain cazin khi a teisei kan tuar i lo. Atu i bia kan van hal dingmi hi Van Ni Lian si IGYGF ah secretary ṭuan liomi si. Hramthok bik ah nangmah na khua kha rak kan chim kho ta law. Keimah ka khua hi Tluang ram si. Ti bantuk IGF IGYF rian na ṭuannak ah ti atu hi a kum zatnak thla si cang. Atu hi a kum khatnak si. Hi IGYGF ah nihin ah hin cawlcanghnak nan neihmi ah hin zei bantuk thla nan tuah khawh hawikomhnak ah? Atu ni hawikomhnak kan tuahmi hi item panga in ṭhen si. Pakhatnak ah bawlung, pahnihnak ah hin volleyball, pathumnak ah hrinhuh le tlik zuam le high jump si la. Cu ahcun teh Zophei tlang khua khat le khua khat i hawikomhnak si. Cucaah cun nihin ah hin a rak chuak khomi hi khua zeizat thla i zuamnak ah an i tel kho? Atu ni he khualei hnih kan i tel kho. An khua min zong kha va kan chim kho law dawlawm ko hnga. An khua min he Tluangram, Vuangtu, Zephai, Hlamphei, Zabung, Aibur, cun Leitak, cun Ngalang, Lawngtlang, Cawngthia, cun Hriphi. Zophei tlang teh khuazat thlen an um? Khuahlei nga kan um. Ti si ahcun khuahlei thum an in celh kho lo tinak si ti? Si. Khuahlei thum an i celh khomi hi Kuchah le Hmawngtlang le Phaikhua an si. Atu IGF rianṭuannak ah zei bantuk ṭuanvo thla na nei i cucun khoika Zophei tlang khoika khua thlen na si nangmah pumpak na min zong na kan chim kho hnga maw? Kan chim kho. Keimah ka min cu Siang Cung si. Zophei khuatlang a ummi ka si, Ngalang khua ka si. Atu IGUAF ah hin sport director in ka ṭuan piak lio hna si. Ti bantuk IGYF hi voi zeizat thla mino hawikomhnak ah ti hi bantuk lentecelhnak nan tuah khawh? IGYF hi atu hi kum thong hnih le kum kua in kan thawk i atu tiang hi kan tuah ko. A luan ciami kan hnu kum kum hnih tu kha kan thazaang tlawmpal a der deuh i kan i cawl i tukum hi kan thawk ṭhan i ko. Mino lentecelhnak nan tuah tik hin mino hna zeitluk in thla an thinlung a thawh timi nangmah hmuhnak te zong kha na kan chim kho hnga maw? Si. Mino hi lentecelhnak tuah paohpaoh ah hin an lungthin hi a thau ngai. Hi a ṭhihruai zia tu thiam khi a hau. Ca khan lentecelhnak kan tuahmi hi a biapi cu mah khin a dimi si loin kan target a dang um caah khin hi ni hin thazaang laknak ca kan tuahmi si i an tha tho ngai an i nuam ngai. Zophei tlang khuahlei nga an um ti kan theih i hika lentecelhnak hin teh khuazat thla involve in tuah kho. Atu hi khuahlei nga kan si a vei khomi hi khuahlei hnih an si. Khuathum cu minung kan tlawm caah khan an dir kho lo. Sihmanhsehlaw thazaang kan pek ṭhiamṭhiam ko. Nau na khua na kan chim kho ta hnga maw? Ka khua hi Zephai si. Ka Indianapolis na phaknak kum zeithli cang? Indianapolis he kum li cang. Nangmah fim na cawnnak lei ah ti zeitik ah thla high school na rak dih? High school hi 2011 nan grade in khin ka thawk. Cu ahcun te scholarship hna na hmu maw? Scholarship he The Cape Millennium Scholarship te seh, full ride seh, cun Southport High School nih an pekmi alumni, cun special merit timi hi ka hmuh rih. Cu bantukin full scholarship na ngah tikah zei bantuk major thla lak nai timi cun khoika bantuk sianghleiruun kai thla nai tim? Major he pre-med ka si. Pre-med khi a major tak in um lo caah biology ka focus i atu hi Indiana University ah ka kai. Te cun cu bantukin full scholarship te hna na ngah tikah hin hika hin Zophei mino ca hna in teh zei bantuk thla fimthiamnak le vision na neihmi maw? Oh se fimthiamnak lei he kan Zophei mino ca hin a ṭhu in cu maka a ṭhangmi kan si caah khan kan mino mu kan hau le caah hin fimthiamnak he pakhatnak ah chia usih law kan fim kan thiam si ahcun vawlei mipi thlengtu ding kan si caah fimthiamnak lei hi ṭhutapin in he kan no le ca zong ah hin ka vision he tampi um. Mah cu zei dah si ti cun sian kan kai tikah khin kan pumpak tein i zuam hna usih law cun kanmah ca lawng si loin kan i zuammi khi kanmah ca lawng si lo kan miphun kan ram kan Lai kan Lai kan Lairam caah a si timi kha chimtak duh. Tukum ah Zophei tlang khuahlei ngai in high school a dihmi hi minung pazat hrawng thlan si hnga na thei hnga maw? Teacher Zophei tlang in cun teacher cu ka thei lo nak tein pakul hrawng ma kan si lai pakul leng hrawng cu kan si ko men lai. Sin kan lawm tuk ne. Oh ka lawm tuk ve.